أشما يندنيتنا والفيس يندنيت دعوة توليه تني دعوة تندنيتي قدين التلفزيون نجيا سامان تونجي نجيا نوالشنن برانا سامبتا كوبنا داية فانتوتن داية فانتو كومبي بيفو مجيجي جيني هاتنا بونشا كوبي جيسا سافين يتني تنة كوبي بيفو مجارين أكيداتي هاتنا تورتسنانك أني ساكي سامريكنا أنكجال ما براوتا ببكني ميت بونشا ولك أم بيتورتسنان دكادان تورتي هاتنا تجرين التلفزيون كادت بدو كادول داية فانتو كوبي وما كاريني هاتنا بونشا بوغين غارونا بوغيدي ني تانكي لورا كي مامرمه داية سادا كوبي هاتنا بونشا دانغن نيغاتان ست اندمشان تن يانا سامفك نتي دايفان تاج الله كدباكي غرغري گدو تيتا غوما كديتا ياني وجيتنا اتورتاستنا تقوبن ست دايفان تو هيتاني تقوب گدو غرغريت دابا دابا دين حقوبا گلتا تقوبه كوني سافين هانونا غري تلفزيون فلان واساتي نون ولتي تورتي استنت نيت الموشس نيغراتي فانتانو مانجين كبلت بوتتن هدا ودا غرغري تريكانداران وجيتنا كادو دايفاچتنا كادو باكا باكاندني بوبان يات فكناكي مانجين كبلتي وجيت الهرغا بيدبا تنا دايفاچتنا هرغا بيدي واسسان يات مايا وجيكي غوبان سموتنا غوبان تنا فورفاتيو تنوجي برنشان دوكو اوكمره فورفاتانو دايفاتانو يعني هدان يات تنجدني سامباتينتي دايم فتاة تقوم ميتة نيوت ستة مانجين كبلت ساتمات تربادوچا غرغري توجتني سامون ساتنتا غرغري كبونچ ناساتي وجتين تورا دغن دات نيوت تنكني سامون ساتنت غرغري توجت ابيدنت تورته ماتا سامباتينتنا ادي سامباتي تبراني دايم فتاة دغن دات نيوت تننا نكني غدي تلفزيون تنينا سافكته دايم فتاة تقوم بتاغاودا تنّي قديم التلفزيون دعوة نك دوتشي ما خدوته داية فاتات إتان ما جن فاتش من نهران ديتان قالوا ترى داران نوجد بوتوني غوب إني كنا تنولة نو نكين داية سته قالوا تقبل تفانته هن بونشا رانجينا هن نوتي هردوفش علي نو نكاداشا ولفيني كي كوران يثني ما بي إيشين براني ما في برات النتي تودات لوغاندن برات يو إسن برات برات يو براتني براتي كدو كنت تاتيان يو تات كأن دات اليوت فكنا كأ إنه نولة سامباتا كأن هانا كت فانتانو دريتا كت فانتا قد جمعت اليوت إسته فكنا كأ براشوت كميني با موتو ما توجد لكن كراران دان براشوت كميني با نم آخر كراران دان قرصت يانا نسافكيتي بروفة دات هذا مانجي غونغار كخايا من بستان يوت لغاتن فيتشا ورقة كنا بوبا فلاك دوتشنا يوتانا هوات فلاكي باريس تيانا فلكيتنا هنا جوات قدمته باراتي بونشانا كان ادانغان ودا سامباتين تبرا غرغت فورفاچون ني غرغ دايفاچون سايسي كدوچي دوريت تبرا ودوديكي وجت بونشا اتي قوبي فتكيكي مانجي شايدانيات دوريت تبرا وندن ودا بيت تبرنا دويت تبرا مين كوندن فكنك براشوت هاندلان تي اوسوان نوتنا وندن ودا ماچو كدت دوريت تبرا براتنا برسيسنا بيت براتنا برسيسنا ميت فكاتي تبا ودوتره يونا براشوس كي مريكيتنا برانتنا تو غدوچان برنه گنه بن يدان دسي سبا تدا غاسو من اتي يان نتي تگن تن دوريتي تبرا بريكي منجي بيت تبرا چون برا تاتي نت منوت يانا هت ماريت ما دوريتي تبرا اجندا برا غباته مورته مودنا نويت هني ماچو دوريتي تبرا وينا مكانتنا بيت تبرا چون برا غباته اوكو ماچو دلبه فكنك دوريتي غورسيت يانا كتكت براشوتي كامني اتنا مرتكت بريت بتونغ ايتوتله بتا انكي چوني ماچو كن برنا بايدات يتيان هدنو اتنا تتگن داتنو تيني براتك هاندارا كيسن نمله فكناكي موتما هيت هوجه تكراران ديتان تانكن غرغركي هوجتي هاندارا افيكان افيت هوجه نبوباتنا كراران تان او كن فولاني بوبات دريتي تبرنا مانجيكيات ماچو كو هوجت بفتا فتان يان يوت بران افين تكديتا ماچو بدادا فيني بدادا في لغاتن تن ولي براكن براندي سميسنده فيك سما فيت يانا واهيتن يات هنا بارات كيسنا نودا يوتانا كيسا داندينا نويتن داندينا تنينا ماچو إفيفين غاديكا سمي سندن يات فكنا كي أمواتي تبرا إنجليزو فاتكني وتر داي هنا أولفيسين داي تبرا هتين تنينا ماچو ودين تبرا نا ودي ولا ودي وراني
يوت يعني تن فكنا كه إني تربى راريغاني تبادو خدولة لولا إكي ولا أولي إركخايا فكنا كه هرال للدت ودت تبادو خدولة برا نسوم مسامع قبولة ودي دي داخل إيلا ماتيانا ني الله إركخايا ولا أولي كنا تيانا ولا تتجد نداني فكنا كه ودنا هتاتن أنوين تبرا تاتني كستات يعني تو هتمان يوت فكنا كه أنا كه أفتكا بونجو للشاتة تجي تبرا كا أنوين تبرا تاتني بدأسان أنوا كه وتات يعني تو وقتين إتات يعني تماتة برا tinni barrandin fakkenna ke dureetti karadan dettan jimaata karadan dettan gidaara karadan dettan ittan ke sambata edi sambata karadan dettan ettina barrani mitte barra ussanne te fakkenna ke wal sattashan wodin te barra yende ulfesin da neten dubarte hite barra yende ulfesin da neten ifinge kade kama chofe badada yokan kobo kobo fen mite yana hedde betoki murenda murtu wana fakkenna ke mambasi saat yana watini namacho moloti ta barana ta amwati ten yenda teten ana wenda yenda eten barran yo ke garini barra sumbi samaran detana moloti te barano da molotena mitte bada sang yotinna macho ke moloti te barana no da isam feta bakka hoy butai sate kadebaki bonchu safeka insa nam feka mayatete ubatete yot tinni lumo ke bada san yot fakena ke mitte yana unda no da manjilum medete molo fulchena nat yan nat yot moloti ke molofe ke manji isi lummede ke niyatiti ushoten yot kaddebangi kaddebangi mayatete etne barra ulfesen da net itbarra isia macho ke lumo ke bada san yot ulfesen da net da watu leye barra gargatere kandara ulfesen da kadeta hanno boncha jaliki walti mariasnani hanno boncha insanen itan torbaten kaddo agenjuken wogateni hanno ma fakata kejini dayefatenane dayefachon ma fakata herano da macho gamachisa hanno akin dayefachote eldat barra hene barra tata ifafa ndagandini yosisate da watu leye notna insana era net machotole ani hono fulat nedenne barrat inni tasa isanne walduna nanashan ifitte kadde tadu chinin ifiga torat me yuasa ora figa minan not teged nda teged duretina ni bitay kichoni ifitte kadde huje kandara bobana na teged nda tegedan okone gamana ni waldu fakkenisha barrat chi fakkenake dureti amu wahit barane ke isine male fakkenake hujete net yani timachoke ata badasa kiniyot isette du chinin tan yanni no hordofate net no ti dawatoleye hanno nge hujeti ge fulani masate net ne isette jabate hujeti ge fulani badase woldo molote tette male fakkenake horien ke fulani karkarika hujeti ke handaran bobba ege yok arde den yote kunne hujeti ke handaran bobba ege ardik macho ke ifika de macho fen yote lele ma fen yote ifitta bulte gisedate sodita ojo fitta gisedate gargarike hujeti ke yokan hedo sitta elde tabakan sodo gisedate fidi yani tede ke yote isette hanno natne gidita television tan yanna ni dayefan ta neta go beda wataten netneke anima ne hitatta qortma konne ayawalan note daawwatala yaa waalan yetani ayende netna alfesen daawwatala yenoti takni badate anna hasuiki barra datan boncha gargar kada kesine turtasinen badda kiyade no bonchi irra hanno bo hedeta addesnanon foldene gebina emada yifatene embaducha hannoti no kesine kaya kona ducha ni baddisine yara fesenasha hanna bada waleke enetina sirmitini da yifatene na leman gefman takaddan turtanoti noni kadawal Barinte di koretta hujuwa heddi mannan isumma gulfatte xexinopcho garmente barinte designer watta hujuwa qopheessine heddo danchessine sensennen garmente noti barin kanna aadati oddechuwa barannota fexxe designer wanoti hanota halchanna fila edisse hubatte qalbeti xayorte sille fulchate hunjannun unannette heddo ergachuwa giddini aadati uffanika gobish aadile shemizuwa aadile ejju kabuwa shemizuwa iskarbuwa kopuwa futtikisu qendeta aadile shemizuwa gargar heteta qopuwa kaddaxa boqo shemizu borroti uffanuwa ittan kwairati xasemuwa hunjannon maatenne calla habeshinxa afrikinxa designer wanna hallo affexa barinxa fashine aade heruma kenna jilate kaddaxa oddonuwa hassinaxe harola designenni
ajajike hunde illee manni dhaqqasiinsannon jilate eebbate elenshate badhaasa kee dayyeeffachote gargaritte qophuuwa halchaan dhoxxishanni hadhoogite muddaaxxaseemma shaaqale miidhabaa kee hirinni hundee shiqinsannon gargaritte qophuuwa kaddaaxxa oddoono golloti hujisate dagginaari'a kwaayiruwwateenna wele heddate heddoti hassinaa kee duuchi'a hojoggicha maallaqinni hunjannon bakka dilliqachan tophiinxe daddalinxe baankenni tuuttittixe damekee albanna femmannon Caale ke tarji'a bilbililla kosa duwi sallane diddamanna onde jaatamanna lame afurtamanna saddeeta jaatamanna onde yookaan duwi sallane soddomanna lame torbaatama shantamanna torbaane saddeettamanna mitte bilbila dandeessisan amme oddo'witine biifomme nophichoo